Diyos, ikaw ang tinuod kaning tanan. O Diyos, ikaw ang tinuod kaning tanan. Labing gamhanan na mo nga Diyos. Salamat kay Ginoo sa imong presensya nga sa kanunay imong gipasinati kanamo, nagauban ka kanunay sa among matag kinabuhi. Ug salamat Ginoo sa among panimbaon karon Ginoo nga ikaw nagapataliwala. Ug salamat Ginoo among i-declare Ginoo nga sa among pagpamauli karon sa among tagsa-tagsa ka mga panimalay. Salamat sa imong divine protection. Salamat sa imong divine favor o God. Salamat kay Ginoo nga sa tibok semana ikaw magatipig sa among matag kinabuhi o God. And we declare wa walay plano ugod sa kaaway nga mo prosper bato kanamo in the name of Jesus. And we declare we are protected, oh God, by your blood, oh God, by your Holy Spirit. Salamat ikaw magasilyo sa matag usa kanamo. Ug salamat Ginoo sa imong great provision Ginoo sa tibok semana imong pangatagpuon. Ikaw maga-provide sa tanan namo Ginoo nga mga panginahanglan. Dalaygon ka sa walay katapusan. We declare the blessing of shalom, oh God, always overflow sa among kinabuhi. Nothing missing, nothing lacking, and nothing will be broken, oh God. But your abundance, oh God, your provision, and your great favor, oh God, mo'y masinati na mo Ginoo sa among kinabuhi. We give you back all the glory, honor, and praises, oh God, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen and amen. Maayo po ito ang atong tanan. Lamanuhan ay magsuon ay nakamugawas. Hallelujah.